wahisa daho shahao ika Bob Denard. Entsi ika harumwa hawa ndziro kabisa. Wandru waka hulwawa, wandru waka ufungwa, wasaya ke mapvinda kadjaka honeha. Ngapvo waka urwa barini, ngapvo waka udzihwa harumwa e camp militaire ya Itsundzu. Reka ufikiri ukaya unkade uwo ni ubaya. Karifanya conférence nationale, rikubaliana ukaya apvasa inu ngaripvwao ngao za undjia harumwa démocratie. Randzi yapvo hata idja ihundre, haini mabadilisho yaka upvira pvo ntsi dju ya kisirikali, yaka urumishiha ha taratibu za kidémocratie. Ze taratibu izo nde zaruhusu rais wahe jamhuri uliyo leo, Azali Assoumani, colonel, yawaswili harumwa yezi mwaha djuu. Yapvo reka ufikiri uka wadjau haelewa, kakapvatsi ndzia ya mwanadamu ukurubia ye yezi ya Komori, eka kadjastehi ze taratibu za kidémocratie. Na hweshelezi za ukaya, Europe yarizingiza inu, tsi zindji kasitsina gashi, kasitsina gazi, kasitsina dhahabu. Izo zidji développer namna ukaya sontsi pia ngaridjirao barini, ili ridje hunu ridje ritsahe maesha. Na utajiri walo nuwo, utajiri kaukona uparo hisa, aka ngwaona hindru wambwao démocratie. E démocratie inu yatsongeza Europe inu yadji développer. Inu yatsongeza ntsi inu ilo na stabilité. Inu yatsongeza wandru wanu wadjuwao wahundru taratibu wapvitsana, sirikali indjia, sirikali iroha, pvatsi raka pvatsiha damu. Sisi ngasina pia. Hau ngarambao uka ngasina pia. Sha ezibwata, emivurano, ezehila, emishkil, ketsukirulao. Apvo nge, ezidjiriyo harumwa entsi yahatru, e Komori. Ya ukaya ezi raihantsi, karika mengoni mwa wandru waihantsi, nondo dahoni hunu. Rifanya hindru wambwao Front Républicain. Ripara omkontsi wahe yezi ya Azali. Ritowa mtsango utso mshashi. Haka rika ufikiri ke mwananyasi oyi haelewa. Mwananyasi oyi hahundru bahati harumu kado mbili yentsi. Harumu harenge hagiri na nvu. Harudi harumu hapviri ha ndzia za kitaratibu za kidémocratie. Leo, pvaka balbal, kazidjaka nyangu humredjeza harumwa yezi ya Komori. Pvapvo nde hata pvafanyishiha mshindo wa raru, waka ufanyishiha harumwa she isiwa sha Komori, sha Ndzuwani. No, karidja kubali, wakana yezi wabaki ha nvu, wabaki hagiri, sha washindiha, wapvulilia, itsongeza leo, Azali nge rais wahe Jamhuri ya Komori. Yapvo ridjo hamba ukaya, yastehi ze taratibu za kumwaswilisha harumwa yezi. E sirikali ya handani yahe, yandisano. E sirikali ya pvili, idja, ngetriao le poids. Haizo, wandru wafungwao, wandru waulawao, wandru waadhibishiwao ne sirikali inu, na ngayambishihao ukaya, edhwamana waheze ndrongoo zinu, e waziri waheze habari za ndani, akaelewa mwaka ngutrende ze ndrongoo zinu. Basi eka zinu kweli, wende dhwamana, apvo ngeze narengwa sanction, narengwa zifungo, rizione, rizidjuwe, rizienshi. Nezadjiri, ya ukaya député Tosha, haulwawa hata hatolwa nkangani. Ezadjiri harumwa Itsandra-Dju, wanawashe, waulwawa hata ze djaraha ngizo harumwa ze Facebook wa mahala pia ngwazionao. Ezadjiri Mde, wana wazingarwa, wandru wakahulwawa harumwa e camp militaire ya Mde, kao ze djaraha riziono sontsi pia harumwa ze Facebook ne mabuku ya ki internet. Ezadjiri, ya ukaya opposition, ingezidiwao itsidjitekeleze, yaonese maoni yahao. Wakati ukao ritsungua rifanya hindru yambwao mkontsi wa twaifa, akao rikamba kaye hawa ngiyo ya amani ya uruhusu mkontsi ya manu ufanyishihe. Ridja rilo tunda, rihundru kaye hawa ngiyo ndziro, omkontsi unu wandzo ufanywa mkontsi wa nvu, urumilwa, ha taratibu zindrwadjina, itso ndeze taratibu wenyi hufikiria mkontsi unu ani le mouvement, wazalanihe mwezi 11 ya août, mwaha 2015, waka ufikiria mkontsi udje upange eleo ne maudi yahe Komori, mkontsi udje udja utwaliye emaha 40 yahe istiklali ya Komori, mkontsi audja utafiti enamna ya akiba yahatru yaswarifilwa, yatsongeza entsi ya faiti, mkontsi waudja itwaliye mana hindri ni ze ntsi rarenga istiklali, pvadzima nao, na ora watrende ya wawaswili hwakandza wende, ehatru itsuo henda shadingo, endo mbifari, izo zontsi pia zika masuala si udja rikentsi, ri pvadzima, ritwaliye, kariko Afrika ehawa ika ndjema. Sha ngariramuwao ukaya, inu kusudi ya umenye hawa. Inu kusudi de wandru wamenyao ehawa, sirikali wa kusudi wamenye hawa, wairende ndziro, haka ngwaona fikira za dingoni, wandzo wazirumiliye entsi hatru. Inde mana ikao ngariwatahadharishao, na uwambia kana mfahamu, be demokrasi inu tsi ya mndru mdzima, inu yahatru sontsi pia. Randzi maha 42 ya istiklali, karitsina hindru rashihundra, harimwa Komori hatru katsina ye demokrasi inu. Inu ngariyandzao ha maudi na mbari, ka ngarandzo rienshi ha usalama, si tsi zinyama, karina utrwa mkaba ridovurwa, wala karina hwenda usoni ha uremwa mbuda, wala kapvatsi mndru djo rishangaza, ili riwafiki zo ritsohandza. Wakomori wa Baleine, wakaya pvo walauza, wa djitso, ma mercenaires waka ufikiri ukana uvuko na uroha, waroha. Na zezi zapvira, ngapvo zaka ufikiri ka ngazo baki ha gozi shavu, ha marisizo, no zilawa, Wakomori wazishindi, ziroha zeni zazo. Apvo ngo inu, eka ngwandzo warenge mfano mwi, wandzo warimenye entsi, waritriye harumwa mbalibala, bahi ngedjo uroha ya sirikali. Ngedjo uroha, ngiyo na muhula wa maha 5, e maha 5 yepvira ngedjo enda zayo. Eka istehi, e maendeleo ya kisharia, ya kidemokrasi. Eka kedja stehi, ngedjo henda kabla ya. Aka karina ukubali, entsi yahatru idje itrwe harumwa mabaya, harumwa mashaka, iretwezwa dingoni, niyo ngiyo na hamu la huba ya hwenda usoni. E madepite, osiku wa leo unu warengwa, wadjiliwa, wenda wafungwa, waadhibishiwa bure, na waka harumwa daho, daho ikao ambao domicile privé, aka waka harumwa e bureau yahe parti Juwa. Iyo tsi, sho tsi shiwandza, sho pvondze, sha ilo daho lahawo. Wandru wa polisi ndjia, yende ivundzu, irenge wandru, mawakala wa daula, wende wafungwa. Wazifanya Ndzuwani. Wazifanya mahala windji, harumwa entsi. Wazifanya Mwali, leo wadja wazifanya Ngazidja. Ngaramba uka ngarandzo zikaze kifu. Nasi ngarandzo zifungwe zoka zipve nyufu. Iyo nde djo tsongeza ehawa iredjei, ike ya amani, ike ya usalama. Nekaya, e waziri dhwamana heze ndrongoo zinu, pvanu harumwa saa ya 24, rihondana ukaya, hatolwa harumwa ze dhwamana zahe. Wo ndo wakati wadjo undria hawa ya mkontsi, ya mahadisi yahatru ne sirikali. Nasi ngarambiao mouvement wahe 11, ikao ndo wadja ne fikira yaho mkontsi wa kitwaifa. Kaya na uzilwa, hakwe hawa kaitsa usalama, ketsuruhusu mahadisi ya amani, ya usalama, ya mwelewano, ya mwafikiano, haka marisizo, neze mbuliyo ziliyo, zinu kazaka udja zitre amani, sha zinu zika udja zitre nkodo, harumwa entsi. Apvo nge, kwezi watukufu wa Komori, sisi, ngarambao, ngariredjeiyo, ka karina ukubali, thumma karitsukubali, nasi ngaridjo uhima, ngaridjo uzamba umahala yontsi pia. Nana ze ntsi nyidjeni, zandzo zidjitayarishe, zidje zitre mhono, harumwa ndrongoo za haramu, ngaramba uziziye zitsidje. Nane ze assises, kazina udjo ufanyishiha harumwa hawa iliyo inu, aka hawa kaitsa usalama. Unge apvo, yo ndezo nakandza nambe, ha ubuwe mahadisi yanu, mwanama wa saya ngudjo renga yaonese maoni yahahe, baada yaho ngapvadjoka masuala yahe ma journaliste, esa iyo ngaridjo hwenda na udjibu e masuala yahahe. Mwanama Adnan, tafadhali. Assalamu alaikum. Kwezi watukufu wa masiwa, rihundrana pvanu leo, hama ndeheli e mwanama Kamal Abdallah zitekeleza, ili riremedji, rishemeze, rimshemeze ba ze ndrongoo izo ndziro, thumma ngizo ndziro. Ye hawa ilo masiwani, ngamfikiri uka wendji yaho mashababi kwatsina beshelea ukandru wa mada zinu ziparo waziona. Sha ladhima waisheleao ndasi wahuwao, uka harumwa wendji wanu, sisi ngasina kadira maha 30 ya mbwana ya utsuwanile demokrasi. Sha kabla nedjenda usoni, tsihandza ndambe hommage. Napvo tsidjumea harumwa le tengo ritowe fatiha pvanu, ha ubeshelea la wananyasi ikao rifanye mbwana yinu ya 30 ans. Mongoni mwawo, Hadji Hassan Ali. Sa inu, c'est la Lettre des Comores, nde journal yaka uipublie, wakati raka uwana ne ma mercenaires, wakati ye démocratie yatsukaya, kontsi dju, wandru waka udo pulezitswa, hafariki. Ngiyo na mwezi pvanu, l'ancien ministre, Hadji Hassan Ali, journaliste, ikao, il a porté à bout de bras. Sa zinu, unu istishhada, inu hambwa Lettre des Comores, inde journal yaka ngamonao hata pvanu, ngamonao ha publié ye création ya ACDH, yo nde shamba la mwando la uwanilia ze haki za ubinadamu. Ikao, ye ACDH yo signataire yahe ye déclaration. Yo ndo ba. Donc, harumwa ze associations zilo pvanu, za société civile, ngapvo SOS Démocratie, ngapvo ACDH, Association Comorienne des Droits de l'Homme, ngapvo Collectif pour la Défense de la Démocratie aux Comores, ngapvo le Comité de soutien au journaliste Abdallah Abwa. Izo nde ze mouvement zadjitamuka wasinye e déclaration pvanu, udjoka upara wandru wontsi pia. Sha ndzoka handza nesheleze mbapvi izo. Uka e journal yinu, Hadji Hassan Ali, haka ure ushemeza wakati wananyasi, watoto, wadjulihaniao, wakati uwo, on les a appelés les desperados. Wo bwana wali ngayi, wana, ma jeunes wa 20 ans, wadjuha, warengwa, wakawanilie Komori, warengwa, wende wapulezitswa, tso duka waulwawa, sha watondolwa hama zinyama. Donc, ntsukandza riwarande hommage, ne mwananyasi Said Adam Ikoni ikao ngudjo warehemu wontsi pia, wo hapve maiti kenda paro parihania. Mada ya vurizi. Ngizo wadjibu ritekeleze ze ndrongoo izo haka zidjiriwo pvanu apvaha, ngazireshelezi zao za wakati wo. Ndrongoo ndziro, thumma ndrongoo ndziro. Uka leo, en 2018, wandru wadungo urengwa ha vagabond, udo wakati wa nkolo, wandru wadungo urengwa ha vagabond. Wandru wende wafanyishwa hazi ya bure, des travaux forcés. Ngwadiredjezao wakati wa hele vagabond ne la tête. Wazee wahatru wadorengwa, yo, c'est incroyable. Kasi, yo recul kuu, kanenda kule. Ketsu ladhimu Mkomori yakentsi yadaze yapvatse mihono. Haukaya, notre silence serait synonyme de complicité. Ne zidjiriyo. Ladhima rizambe, ladhima rizambe, nasi kana uleme wa uzamba, hauka yinu mbwana raifanya. Anzo wakati wo. Wakati wo rikauwana ne apartheid yaka Afrique du Sud. Na sisi rikaumenasewa. Kangadjo ulwa sha kada paro redjei ngoni. Na izo zika kweli, hauka e représentant wa ANC yaka pvanu, hambwa du 6 septembre, haulwawa ni ma mercenaires, ikauwala wa Komori. Na wa ma mercenaires waka uripara no rimenasi no kada paro redjei ngoni. Haizo ntsukandza ni rendre hommage, riatteste uka Hadji Hassan Ali, c'est un véritable patriote. Ikao haure, ne mwananyasi Said Djambari. Ikao haka, ngudjo mrehemu ba. Haka wa e ATC, e ATC yo irenge vume zindji. Donc, il faut rendre hommage kwa wo watrende, harumwa ezi mbwana zinu. No wahafa, Bwana Ali Wali, Ali Ngaya, na Said Adam Koikoni, wa ma patriotes, nga attesté uka ma patriotes wa za sibuzi. No wendji wasaya, ikao kana tsoshinda ngwavumbuwe pvanu, sha, Ritsukandza rieleze izo ka zinu tsi za leo, no wandru rilo pvanu, si wendji riwalembwa na iyo, karina ulemewa. Eka mdru ngwari hana muhaka mahadjana, ngadjo wana, ngadjo wana, ngadjo wana. Haizo, ntsokandza ntekeleze le fumvu ilo, na kutsaha harumwa le tengo djeri tso wapva fatiha wao, wahafa, eka ritimizi pvanu. Ili rieleze emabeya yadjao, ukaya, ni wanashe watru, ukazo riwona upvanu apvaha, zinu zikaya. Sha riwana hata ritwo ema mercenaires. Ye démocratie triomphe depuis 90, djeheli mwana makamali ya zele za pvanu. Lo ndo fumvu kuu rahundra leo, harumwa ye Komori. Ndo ukaya, mdru ashinde yarongowe haya fasi, pvatsina utrilwa hilani. Zezi zakapvo pia, wandru waka udorongowa, kabada emishindano ika ukaya, sha, wandru waka utsostehi mbapvi. Sha leo, uka leo, kapvatsi mdru ulo na ruhusa ya urongowa, uka ngandzo rihime ritose ze assises, eze assises inu hi, inu nde swala, inu nde tsumu, zo rasisiwa, amrishiwa rizifanye. Eshinu hi. Inu nde beramu ya Komori. Inu nde hymne national, ikao nge ilazimisha, uri ifadhu isha, uri hime ritwasa. Eshinu hi. Zasi zinu accord politique. Unu, yanu mahadisi. Ne mahadisi yao mdru kana udjo lazimishiwa ukade fadhu uke yapvo. Katsuziwa na maswila. Ukade wo, wandru wamba ukatsuandza rike harumwa, ngari ngwa wao, ah non. Tsi ndrongo ndziro. Katshazi. Zinu zila wahale. Non. Wanu ngwa harumwa dunia ingwa djina, wandzo waredjeze au siècle dernier, après c'est le siècle dernier. Karinywa udjwa watwe, ritowe ze amri zahao, na wo razi kwatsustehi sharia sha wahantsi. Hauka zo wafanya uzo zontsi pia, kazitsina mbapvi ndzima, kapvatsi fondement juridique yahazo. Ye démocratie ya Komori, ngiyo garantie par la constitution, les libertés publiques. Na wafute ze libertés, na warenge ze mesures d'exception. Auquel cas, ngadjo yelewa uka ze libertés zi suspendewa. Sha ula uka wadje wa déclarer djau, pvatsina raison, uka kapvatsi ruhusa ya mdru urongowa, kapvatsi mdru ruhusa ya mdru, apvo ma ngwadjo riziya hata mdru atsidji uhadisi lene mdru mshe hahe hondani hahe. Hauka pvanu, c'est dans l'espace public, ndiho ba autorité wadjo uziya wandru. Wandru wake obligé wafanye demande, ni wandru wafanye mabundjilio. Sha ni mabundjilio yafanyiwa omo ndani, dans l'espace privé, dans des domaines privés. Yo kaitsina ruhusa, kaitsina besoin ya kutsaha ruhusa o serikalini. Pvanu wanu wadru hamuo. Unu ubatwalifu ndo ulo pvanu. Ze ndrongo mfanyao, kazidjadunga sharia hata, kazidjandzihwa mba mahala. Wala ze assises izo, kazitsi harumwa constitution. Ce n'est pas une institution de l'Union. Yo tsi nde assemblée. Yo tsi nde cour constitutionnelle. Yo tsi nde, zo nde ze institutions zahe ntsi. Ikao ngaibidiwo résister. Sha hari mahadisi. Non. Kazina ukiri. Wala karina ukubali ze ndrongo izo. Hauka ngadjuwa zilo dingoni. Pvanu zo wandzo zifanyiwe pvanu. Ngwamwandzo mbadilishe sharia. Na kadjahara, yo fursa ya raisi, sha ngapvo ndziya za sharia za upvira. Sha zo nimwambiao raisi. Nge mana watsuwambiwa Wakomori djana wakati waka uvoti hindri. Kani mweni voti ngamdjo badilishe sharia hindri. Hauka iyo zile ze règles zahe démocratie. Emana watsuwambiwa wananyasi wa Ndzuwani, raka urenda harumwa mshindo wa raru ula, harumwa voti za mshindo mdzima, zahenda hata mishindo miraru. Emana watsuka uwambia ka pvanu mweni voti, sababu ngamdjo badilishe sharia. Hauka wakati uwo, eka uwambia, wandru waho voti, ngamdjo kana haki ya ubadilishe sharia. Sha madhali kudjambia mba mndru udzihi ndrongo hama ndizo. Apvo e question yahe légitimité ngiyo posée d'emblée. Kazitsi haki. Wala Ngandzo utsanganye wastaarabu iyo. Namna zo kaupvira, bo Mkarume ze règles za démocratie nde heli iyo. Namnivoti, ba mi ngamdjo fanya ndrongo fulani. Sha uka udzishiwa, Komori kamdjo enda nabadilishe sharia, mdjo, apvo kapvatsi mba haki hata apvo, na apvo ye légitimité yaho kayitsi, hata, hata. Fadhali kaba, wadja warwariya ye sharia utsongo henda, utsongo fanya, wadjimilikisha ye daula. C'est la souveraineté nationale. Ndo wayi confisquer pvanu. Tsi ndrongo ndziro. Yapvo katsi wanadamu, apvo kapvatsi ntsi. Allah, Allah, narangalilwa. Ba ze ndrongo ngizo ndziro. Hayizo, owandru waunga mhono harumwa ze ndrongo zinu, na waone dhwamana yawo waka ngiyo ndziro. Kwana udjuwa hwamba maulu kwa kwadjadjuwa. Kwana udjuwa hwamba maulu kwa kwadjadjuwa. Wadjuwa ndo sha warendao. Zinu tsi ndrongo zadunga sharia hata hata. Hayizo, rifanya ridje pvanu, ridje rishemeze, ba wananyasi, ngwaulwa wao, ngwaadhiriwao, ngwatabishiwao, yaani kapvatsi mndru ulo harumwa hawa ya amani ngotsi dju. Leo, mndru ngutsorengwa, yapvo ngaridjuwao, uka eni mndru djenda iho, ngudjorengwa yafanywa, sha ngariwashelezao wananyasi wanu. Kapvwakadje ezi ndziro ngotsi dju pvala no zilawa zende zazo. Pvwakadje ezi ndziro, thumma ndziro, hauka ngarimwambiyaoni, aux années 80, pvwake ma mercenaires waka, apvo no waka udja hunu werishangaza kwa ngwadjo riuwa, no kadja paro redjei idingoni. Rikabile mbwana iyo. Na izo kazeka za mtezo hauka hunu, pvwake représentant wahe ANC hwambwa Dulcie September. Haulawa, no haulawa ni ma mercenaires waka Komori. Na uda waka udjo rishangaza, no kapvatsi mndru yaredjei idingoni. Hayizo, ze anzima zahatru ngizo clair upande uwo, karina, on lâchera rien. La démocratie ou rien. Hauka kapvatsina démocratie, apvo katsina ntsi, kapvatsi daula, kapvatsi mbapvungo. Hayizo, lazima rieshelezane, ndasi no wananyasi, walo ne hifadhwi yahe ntsi, ba, izo ndziro ngasi harumwa ushanga, ngari zidjiriyo, wontsi dju. Uka leo, le jeshi ngalipvehwao, lende lifanyao, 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 tsi ndrongo za ladhimu. Sha ngadjo ke dhwamana iyo yungiwa na mapolitiki, madhwamana wa daula, wao ndo waamrisha wafanye ze ndrongo hama ndizo. Sha ngarandzo riwambiye ukaya. Allah, Allah. Emnantsi hatru ola mtiti kabisa. Ye risasi idjo uremwa bangwa kuni, e udjo ka ushemeza ngudjo ka shilini. Le jeshi la Komori, lo lahe Komori, lo kalitsina régime makhsusi lahayo katsi nde Komori. Mtsidiwaze, uka wanu walo leo, wantsi ndo waka djana, il y a à peine même pas 2 ans, wandru wadjina ndo wakaya. Wanu walio kwana uka wandru wadjina ngwadjo hudja, reka wandza reka kwadjandza ngwadjo ulawa wandru wadjina wadja. Hayizo. Emadhwamana wahe le jeshi ngamzidjuwa mndro nono sha ladhima rwesheleza na izo. Ukaya. Edamu yo ndzima. No, zo na mfano ngamziwonao, harumwa emashuhuli rifanyao, ye madjilisi. Ngamwonao ze orodha zitolwao, harumwa ze famille, ro upande wahe mdrume, ro upande wahe mdrumshe. Basi eni famille ya, orodha ya famille yatolwa, ngamtsogo wona uka, harumwa famille ndzima, ngapvo wala Mbadjini, ngapvo wala Hamahame, ngapvo wala Mitsamihuli, ngapvo wala Itsandra, ngapvo wala Ndzuwani, ngapvo wala Maore, na Mwali. Ze famille zahatru zitsotsanganyihe heli iyo ye damu yo ndzima. Donc, ritsiliwa heli iyo, ba, yo nde lulu rilo nayo, ndo uka si wa pvadzima. Eni mndru ngena wananya mahala piya. Risikubali mteresiwa harumwa le suala linu, wananyasi, madhwamana wahe le jeshi. Ngaridjuwa wotwaniya wahanyu, sha namuone ka zinu ndrongo ndziro, zinu tsi ndrongo zidjo shinda zidumu, hau zimkinisha. Pe dunia kwana udjo kwa rizikubali, zo ngamzidjuwao. Ngamwonao zidjiriyo. Ha? Jean-Pierre Bemba, hadjihundru au Tribunal Pénal International, na Laurent Gbagbo, Charles Taylor, ainsi de suite. E liste ngiyo nde kabisa. Hayizo, wananyasi ikao ntsina uwavumbuwe madzina, sha wafanyao marisiza na mashangaza, qui appellent au meurtre et incitent à la violence, ngwadjuwa uka ce sont des délits ikao zilo na taabu zindji, hauka ezapvira, zapvira Rwanda, nde heli iyo, Radio Mille Collines, kayidjaka ndrongo zindji sha wandru waka wa inciter à la haine et appel au meurtre. Donc, namtafadhali, mkahambali ndziya hama ndiyo, ba iyo ndziya ilo ndziro, idjo riwaswilisha, nguna ripvenesha, harimwa ndrongo ndziro. Hayizo, ntsokandza nishelize mbapvi iyo, niziye yapvo, ngapvo e texte idoka pvanu ya finale, idjo kusomwa pvanu, sha, ambuliwe mwanama Abderrahmani atekeleze pvahe, ngedje renge emaso. SOS Démocratie. Ewa, apvo mtekelezo le dzina la SOS Démocratie, shama sha dafu, demokrasi na haki za binadamu Komori. Amtekelezo wadzao mana mwananyasi Salimu Alawi, ikao ndo dhwamana wahe Association Comorienne des Droits de l'Homme. Akawaya arenga fuvu be anika fursa ukani nitekeleze tsena zihamu za association za droits de l'homme. Kwanza i collectif ya défense ya démocratie Komori, yo bien représenté pvanu ni Adinani na, iko mbali ya Adinani Yusuf, azamba pvanu na Kamal Abdallah, wadjau ri, kari, madzari sherehi ya Hadji Hassan Ali sha, mwanamshe watru tsena Minati Hassan Ali, baye se kasi nasi be, nge pvanu. Voilà, nge pvanu, kupartager zi positions zi. Ani hatwari na mlelio harumwa intsi yatru apvasa, i haki za ubinadamu sike za ifulumiwa. Na pvanu iyo ikao taajabu, kwa wakati mana na expérience wakati wa mathalani, ezi ya Djohar, ukapvuka mionano conférence nationale, ufanyishiwa conférence nationale, wandru washanje wabuze sharia, idja harumwa référendum, ndrongo zo pia zidjiri harumwa hawa ya shinafasi wakati wa Djohar. Yaani, kapvaka mndru ikao amba waka kinyume na yezi, aka abalidziwa uka asiji exprimer. Epvanda ramba ukaya assises, na inu assises zilawa harumwa société civile, mouvement ya 11 août. Yaani djo inu mouvement ilawa na mashababi, izo zahidjiri La Réunion, ikao waka hudafu dja zirengwa na mapolitiki. Sha pvasa, dja wono nayo karta dharisha. Basi, raka pvwadzima rontsi unu harumwa mouvement ya 11 août ukaya na tahadhari zi manipulation. Sha pvanu problème, c'est que i dépasse manipulation, idja ufisadi ndo ulio. Yaani, zika zandisa wambwa na u vice-président Mustadrani, ukaya i sirikali ya Komori ngaridjo u imposer, yaani rifanye hahu uforcer wandru ze fikira zatru ritsahao na ma opposants. Au haina mndru ikao katsulunga zifikira za sirikali, ka atsaende kinyume na zifikira za sirikali, na mrenge punda, bâton. Muwareme hata pvanu ndiyo nuwaishi. Wo vice-président wa Shikomori, zo randzi indépendance ya Komori karidja paro ishiya, yaani, katsamba uka randzi, même avant ya wakati wa Said Mohamed Cheikh, hata ukunda pvanu, kapvadja paro lawa dhwamana wa politique amba ukaya na mrenge wandru muwareme punda, hata mahala ndiyo nuwaishi. Donc, o ministre, secrétaire d'État wahe sport, hazamba publiquement ukaya pvanu ka avant ya ministre de l'Intérieur, kapvatsi wandru ikao ngwadjo djuwa hususwani wanu, wananyasi wa Ndzuwani, wafanya bundjilio lahu Au utayarisha ze fikira zawo wadjo zi exprimer harumwa i assises. Isha i ministre de l'Intérieur Ntsuwani Kiki, hazamba ukaya, harumwa i conférence ya le 29 janvier, uka tout au cours, yani wakati zihazi zendeleao ze assises, kapvwasi watso wa Komori, wadjo djuwa wafanye mundjilio tsoka olontsi. Ni nde, ndazamba harumwa i déclaration ukaya ze liberté za expression, na liberté za uonana, na liberté za ushashi, yani ya majournaliste, zi bloqué wa wakati unu. Na yapvo o secrétaire d'État yende hule tsena, mendza wa sport toujours, wa fi, mbo ukaya pvanu, daba la Shimoroni na daba la Shimtsamdu, wo wendza ankili reta na wandru wasoma wahe masafari. Zo kauli kauka, kazidja paro ishiya, be pvanu, katsomba nizi kauli pvanu, on est passé aux actes, mana, leo, wananyasi madza wazamba, zo nde zari frappé, madza karivirisha monano, sha ridja pare habari leo kaya wananyasi ma élus, après oka mwananyasi Tosha, akaremwa hata ahodziwa le dzitso, hulawa harumwa msiri, ankara kodjo kamba ma gendarme na ma militaire wandjo ndjia o enceinte ya msiri wa wandru. Halafu, ngamdjo zamba tsena zo rizi dénoncer kaya Kiki, ministre de l'Intérieur, Mohamed Daoudou, harumwa e fonction zahe, handjia harumwa li baraza la madéputé, yani Assemblée nationale, à l'enceinte, apparemment ni journaliste. Yapvo, amre mikode. Yo ndo weko rasata duniani, wewe, en tout cas, c'est rare ka ministre harumwa ze fonction za hareme mndru. Pvanu ministre ngu chargé, mana nga rishiya leo ka Kiki dadunga ma gendarme ko waende, harumwa i siège parti Juwa, waende madago hunu ha Baruani, waende harumwa e foyer, waende ya wanashe wa Moroni, wabiye wandru wapvo. Yani yapvo ngwa ni cause ordre sha yepva tsena ngubiho wandru tsena. Donc yo ndo mikomba zizidi mpaka. Après ngaridjo kaya mwananyasi Agwa, ikao bon comité de soutien, ngiyo pvanu Abdallah Agwa. Ika, samahani, matériel yahe rengo ya radio. E sirikali ya Komori ika ishtaki ukaya afanya diffamation, c'est-à-dire adeya e sirikali. E hukuma ipviri, o juge, yo c'est une première, o juge akana courage amba ukaya non, ze ndrongoo Agwa Abdallah Agwa zamba zini kadjara ya sharia sha Komori. Yapvo, sirikali ya Komori namumredjeze matériel yahe. Non seulement kwadjamredjeze matériel yahe, c'est-à-dire, e sirikali ya Komori takosta ite mahakama, la décision mahakama ukaka ya kinyume na zindrongoo wafanyao kwadjestahi, ne pvanu Abdallah Agwa, yani, nge harumwa période ya menace, yani ngwadjo ulawa, directement menace de mort. Hata ka obligé pvanu atrawe, andadzama mahala. Donc, ngapvo zi, ngarono ka wakati unu ngo ndziro. Donc, baada ele mundjilio linu, karilifanya haraka haraka wakati raishiya uka zindrongoo zi, yani ngizo ndziro na yapvo ndja wena tuwa ze détails zo zaidjiri madza, zambwa pvanu kaya zo zaidjiri wadjau Itsandra, hususwani harumwa i commune ya Djumwashongo, ukao ma militaire na ma gendarme wende tsena watire yuho, tanga pvwandru ikao ma blessés. Donc, pvanu, baada le mundjilio linu ikao objectif ya handani nde hu alerter communauté internationale na wananyasi walio pvontsi dju na wananyasi walio pvondze. Yapvo ngaridjo renga initiative pvanu, bon, baada ye ma premiers signataires wa signé, ngapvo wananyasi wendji walio tayari ya usigné li katiba linu, hususwani mouvement des jeunes swalihistes, madza ngapvo wananyasi tsena, Ouais, mais j'ai signé, j'ai signé, il fallait que je figure sur cette liste, mais vous m'aviez ignoré. Yapvo ngaridjo rajouter pia ma signataires. Non, mais il fallait que je fasse partie des signataires. Yapvo ngaridjo rajouter ma signataires pia wabaki pvapvo pour compléter déclaration ini. Après, pvanu ngapvo initiative ridjo renga haraka, rende raone ze association za kidawula, hunu Farantsa, Rende raone ze média za kifarantsa, rende raone, yaani, en tout cas, ri alerte opinion internationale, hukaya, yaani, wakati wa Komori, yaani, wakati rilio nao hapvasa ningo wakati hususwani mdziro, yaani, pvanu karisongwa ndo udziro wa, yaani, yahe ze institutions zahatru, sha nde udziro wa démocratie. Pvanu, sisi rilio pvanu, nde si ritekelezao ze ndrongoo zinu. Ngaritekelezao ha nafasi, yo ngaridjo zamba, parce que pour l'instant ngasi pvondze. Yaani ngasi hunu Ufarantsa. Sha wananyasi wa Komori, wo utaka watsina pe nafasi nyo tekeleza zinu rizamba. Donc, yaani, on est obligé uka renge zidhwamana zahatru, même si on sait uka izo Adinana zamba, on sera menacé. D'ailleurs, ngaridjo menacé wa uka eka risi pvontsi dju ritamishiwe. Ngaridjo menacé wa hunu, ikao ngwao pveho ma agent wao wa hunu. Déstabilisation. Sha, namna pia, lazima, lazima tufanye zinamna pia. Hata résistance inu yandise hunu, ikao ri continuer résistance yahatru nasi, karina uziya pvanu, ngaridjo enda rishaishi ze ndrongoo zinu pia mahala ridjo shinda rizifanye. Yao, apvasa inu ngaridjo ridjiza lete ngo ndrongoo, ika ngwaona suala wandzo uzise par rapport za hambwa, ngesa ila ridje ri développer. Sa djo some déclaration. Sizoni, sha mkinisha kwa wandzo uzise par rapport à his exposés zo ndraru, ngazo udjibu, hata iyo, rifanye conclusion na usoma ye déclaration. Djo wa mahala hontsi pia, notamment les instances internationales. Tafadhali. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ortega, ngamdani usema masuala, nisema kwa maili. Kwa suala halali. Leonisa, wahena mnareka ho, ndo mwaonesa pvanu utukivu wa hanyu, ama wala utukivu mwaonesao kula, rais wa daula na wandru watrenda zinu zinu waendeleao, wafanya matso, au ngwa ignoroni, au ngwa kamtsu déranger. Ye mfanya ndrongoo nyinji hata ile jirani mbi hebo dju. C'est-à-dire, msemwele na kananabe, ngamfanyao déclaration, sha ula ngwaendeleao zila wandzo wafanye. Eba fikira hindri ya pvili, ani, swamba plan B, ndi mfanye hindri, ili mumstope, au mwone ya udjuka kweli, ngapvo wandru wastaabihao. Mana hatsu ignorer, ngwaendeleao ne zandrongoo za. Wadjau tsikandza nisi ukaya. Monisa wanu uka ngamtahadharishao, labda no kome sharia, no ze proposition za lawana, hama li katiba la mwando, la husu ye pré-assises, hau rambe, sijua hindri ne kalima. Zonisa ukaya miongoni mwa zidjo kotundwa nde tournante, à la question qui fâche. Ngidjo komelwa. Ngamamba hindri na pvasenu, parce que kapvatsi nda, kapvatsi gori, sha ngizo clair, e tournante ngidjo komelwa, harumwa ze assises. Deux questions. Samahani. Kairi ridjibu dzima dzima. Kairi, kairi, kairi. Izo mimi nakandza nambe au niveau yahe e tournante. Ukaya ngaridjuwao sha kauza e tournante. Uka inu izalihaniha wakati kao entsi ika harumwa crise, rilawa harumwa séparatisme, na maesha madziro harumwa maha 10 ya uwaza. E tournante inu yakahudja idje itriye amani harumwa entsi, ili entsi idjuwe itsanganyihe pvadzima, yendelee usoni. Istabilize entsi, nde tournante inu. Eza kalwa pvili, ndo ukaya wakati ye Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ikao haya yadja raisi, yadja yafanye constat ya ukaya e sharia shazalihaniha ne tournante shikana udziro wa uruhusu e sirikali yendelee, hafanya hinu wakao aménagement, yaani hatowe ntsi ya mablocage, hafanya réforme za hwaleje e fonctionnement ya heze institutions. Donc, izo randzo rambe nukaya, iyo humkinishiha. wandru wafanye hindru ambao aménagement. Pvanu harumwa nyumba, ngapvo le daho kamili. Ka hudja harumwa le daho, hudja hudjuomowa le daho, tsi sawa neka hudja harumwa le daho, hudja ubadili dirisha, au hudja ubadili mwango, uno ka unu wa undjo bandani, no ngozi ngamanyao, na ritowe pvanu, ritie rideau, no ritowe mwango unu, au ribadili le fo la humshana, au ribadili le fo la ulala, rike pvanu, ani, pvala ngolekezo. Ngo aménager. Namna ukaya ze nafasi shinde zimkinishihe. Iyo kapvatsi mndru no kinyume na no humalizo. Sha ho udja mndru adje adjomowe, iyo ndiko ngarionao ukaya iyo azimio iyo, iyo kaitsi maswila wakati ya madamu, aka inu tournante inu karidjadja niyo ha handza, wala karidjandza niyo ha ukaya rika udjiliwa, sha ridja niyo, sababu ika udja ite amani harumwa entsi. Na kapvatsi ndrongoo muhimu harumwa ntsi yandzo ipvwe ngayo hwenda usoni, hama ni amani. Ngapvo nukta ya saya, ndo ukaya ngapvo she isiwa sha Komori sha Mwali. Kaunga ridjuwa uka wanadamu wo washashi. Harumwa zezi zapvira hata e tournante idje ike ntsi, kawadja paro hundri ha raisi, yalawa harumwa she isiwa sha Komori sha Mwali. Kedjaka uruhusu, ukaya wa she isiwa sha Ngazidja, na she isiwa sha Ndzuwani, ikawa ndo waka wendji, harumwa mdji mliso, waka wadjimilikisha yezi, ezisiwa ezo zo zili. Tournante inu, idja ifanya namna ukaya she isiwa sha Mwali wadjau, ngashihundranao ne furswa ya udjitekeleza. Iyo nde namna wandru hundra nation, iyo nde namna ya ukaya wana wa Komori wadjisente impliqués dans le processus yahe développement yahe ntsi yahawo, iyo nde namna ya ukaya wandru wazalise cohésion harumwa entsi. Apvo nge inu nge garantisseo e droit yahe minorité ya wananyasi walio harumwa she isiwa sha Mwali. Apvo nge ndrongoo hama nda zinu, ngamfikiri mwanama Adinani yakana haki. Inu nukta muhimu. Eka e raisi yakana azimio hama ndilo, ika uladhimu ike hazamba harumwa e kampanyi yahe, ukaya mndru dunia eka munivoti, ngamdjofanya réforme yahe constitution, notamment ngamdjotowa e tournante. Hadjoona, eka hadjovotewa, hau kadjavotewa, ani iyo djohonesa ukaya Wakomori wakubali, hau kwadjakubali. Sha hatsatsaza, hazidziho mafuni, hata waswili harumwa yezi ni leo, hatowa harumwa le gora lahe, iyo tsi ndrongoo ika ngazidjo humkinishiha. Ngamwandzo nyesheleze tsena ukaya ngaridjuwao sontsi pia ukaya e parti ya e raisi, ikao yo para CRC, iyo en réalité, eka ridofanya mdjimliso, e pourcentage yahayo wontsi dju 13%. She mana e raisi yahundra bahati, leo yaruma we Komori, ndapvo ka ze parti, hama Juwa, zihimi zimshangiria, harumwa hawa ya Front Républicain. Pvatsina Juwa, non seulement kadjadjoka au deuxième tour, katsi nde ze voix zahe le Juwa, sha kadjadjo pasa le troisième tour yahe emidji 11 ya Ndzuwani. Na harumwa e troisième tour iyo, e raisi wahe parti Juwa, mheshimiwa Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hatriye ziungo zahe ne roho yahe rahani, no Azali ya pasa harumwa e troisième tour ya Ndzuwani. Ndrongoo hama itso ngizo harambillah, eka Azali yadjo iona. Edje parti CRC ilo na 13% harumwa entsi, idjo udjiruhusu idjimilikishe entsi. Iyo démocratie nayo. Sha iyo ketsu rishangaza, hauka harumwa ze nukta za handani, e raisi wayi yarenga, handani hatsamba ze commission anti-répression yahe corruption. Hayitsambaza. Apvo yo clair, harumwa ze intentions zahe. Ya kado pvili, hatsambaza association yahe droits de l'homme. Ya kado raru, e Cour constitutionnelle leo, Cour constitutionnelle. Leo kayitsi halali. Haka umula wahayo upviri ngasina mwaha wa kamili. Hazulila matso, hazulila mashishiyo. Hafanya makatsu zidjuwa, nungu zidjuwa ro, e Cour constitutionnelle kayitsi halali. Pvanu rizambao pvanu, kaula dimke ma conseillers waonane, waheze ma députés, harumwa ye Assemblée nationale. Kayitsi fanyishiha, sababu ini, ukaye wandzo zi validé wa ne Cour constitutionnelle. Ne Cour constitutionnelle kayitsi ne pourcentage. Haka kayitsi halali ya uzifanya. Apvo nge, ngiyo clair ukaya e bwana woyi, yena maazimio ya ki hatwari, ya utie ntsi harumwa zizingiri, na handza yatie entsi harumwa ubandana. Nge ye tournante, kena udja uzilwa. Leo, wakati katsari uwa cycle ya pvili, ngeri kahandza rizie tournante, ika ulazimu ko mkontsi unu ufanyishiha en 2015, wakati rafanya cycle ya handani ratimizi. Owo ndo wakati le suala linu laka ulazimu lidje mezani, wakaya Mmwali harumu, Mndzuwani harumu, Mngazidja harumu, wakati weka ulazimu ufanyishihe mdji mliso. She Mngazidja, kana udjo uredjei yafanye, yarume hata lwa pvili, rambe ka ngariziyao Mndzuwani yatsirume, hau rambe ka ngariziyao Mmwali yatsirume. Yakena umkinishiha, yapvo uhakika utsi yapvo. Yapvo inda ila ezi ya mbazizo, ya ukatamu, ya kikatili, ya mawadjara, yahandza wandru wavumie uwamivu, kena ukiri. Kena ukiri kapvatsi uwamivu pvanu. Haki, haki, ba hata shisiwa sha Komori sha Mwali, nge lazimu shihondane ne haki yahayo. Bo nge iyo ndele djawabu nakandza mtowe, harumwa ze ndrongoo zinu, zokaya, ngapvo nukta nakandza niambe pvanu, nionese ukaya pvanu, hari, harumwa madhumuni ya bwana Azali, hari wandzo yafanye septennat renouvelable. Azali hafanya ya, harenge yezi ha nvuu, harumu ha nvuu, havotewa, hafanya maha mitsanu, fikiri? Mfukare. Mfukare, ha? Hafanya maha mfukare. Yo mili pia mfukare. Ewa. So, yi ufanya maha mitsanu. Hani, harumwa wandru warume Komori wontsi pia kapvatsi mndru yatumbia mpaka wahe ze mandat Azali yazifanya. Waswilile wambiza mbao. Yapvo ngwandzo yanikwa maha mfukare kalungili tsena, ani maha 14 kezo haya. Ani ngwandzo yarume maha 33. Epvanu ntsi inu ni milki, epvanu redjei, karaparo karma monarchie. E inu monarchie. Yapvo apvasa eka harumu hatimizi ngwandzo yarithize ndo, nde mwana mwanamshe, hau nde mdjuhu. Izo tsi ndrongoo zidjo humkinishiha. Yapvo, na pvanu, Ali Swalihi harumwa Komori, mezi 29, ba harumwa mezi 29 Ali Swalihi harumwa Komori, haiheza mahala ikao, wandru waruma emaha mengo, kwadja paro waswili daraja, iyo tedje undele wa Komori waishiliao. Mezi 29, hasibabu kaudjuwa hewa kandza yende, hakana za ufanya, hakana na fikira yahe. Harumwa Farantsa inu hali, mandat ya président ika maha mfukare. Mandat ya président harumwa Farantsa inu ika maha mfukare. Yende ipvunguziwa nde undio maha mitsanu, quinquennat au lieu ya septennat. Hasibabu wanu waona ukaya, kamwe ngena zo renda, hakika, ngudjuwa yo wandzo yende, maha mitsanu ngetoshao. Marekani, 470 millions d'habitants. Eka mndru, e mandat yo maha mine. Eka mndru asa harumu maha mili, pvofanywa hindru wambwao élection ya mi-mandat. Iruhusu wandru wafanya mdjimliso, heza pvira, harumwa maha mili ya mwando. Eka wandru warambuwa ukaya e raisi ulo ne ntsi, ngwendo ya itsi sengamani, bahe maha mili yabaki, yo uzililiwa. Ha namna hindri, yo pvunguzizwe madéputé, yo pvunguzizwe masénateur, ili atsidjuwe adungia. Sha kana utsitso wontsi, aka yo démocratie. Ngudjo timizo mula wa, sha kana unikwa fursa ya hangamiza entsi. Apvo nge, kwezi sarambuwa ihwa Azali Azali be, asafanya maha mili, yapvo apvasa inu ngwandzo uhuru ushingwa. Apvo uhuru na ushingwa, babo mndru wa mashi. Ndanza sisi. Salam alaikum. Il y avait une deuxième question. Ah, et la deuxième question. Hein? Ewa. Voilà, uzisa uka ngamfanyao ze mbwana zinu, na ye ngu maendeleo. Ngamzo mrambuwe ukaya harumwa le suala linu, si karitsina swila harilo niyo katsi ndezo sauti zahatru. Ye mbwana yo ufanyishiha ha sauti, hau ene sauti iyo, ya utsaha ye sharia shirumishiha, shistehilwa. Yo nde mbwana roshinda rifanya. Karina ka urenga mizinga, rende rawane na jeshi. Yo tsi ndrongoo zatru si madémocrate. Sha ngaritsahao ye sharia shistehilwa, ye sharia mshindzi shahe ntsi shistehilwa, ye démocratie Yafutwa inu, inu ngiyo garantie par la constitution. Donc, apvo kapvatsi sharia djo ka udja apvo, shitowe ndrongo iyo. Apvo ka wandru watowa iyo, apvo hata constitution kayitsi. Donc, ende mana re maudjiri shemeza. Uka pvanu, kapvatsi ntsi, kapvatsi. Unu mkaba wa djosi, ulo pvanu. Ha? Ngandzo, rishemeze, rambiye wananyasi wakera, adi wastehi sharia sha wahantsi, harumwa ze dhwamana walo nizo. Pvendzi ya wayunga iyo, ketsi masulaha ne ntsi, ridjuwa, iho yaripveha. Ngariwonao ze ntsi, ikao, wakautezeza masuala mada yao, iho waliyo, nde Yemeni, nde Siri, una kwene shari, nde Iraki, ha? Somali, ha? Allah, Allah, wa Komori, namdjuhe. Namdjuhe, pva wakati udja wa udjuhe. Mlazimishe madhwamana wastehi sharia shahe ntsi ya. Hau kapvatsi nizo, hau kapvatsi ntsi. Hau ka ngaridjuwao ukaya efikira ilo dingoni pvanu, c'est la présidence à vie. C'est la présidence à vie. Ngapvo wandru walo na rêve wandzo wahentsi présidence à vie, hama nde ya Haïti, de Duvalier. Voilà. Papi Doc, hein, le père Duvalier, il est mort, et son fils, hein, Jean-Claude Duvalier a hérité du pouvoir. Hau de présidence ya vie ya Bourguiba, la Tunisie de Bourguiba. Donc, ndrongo ndziro kabisa. Ndrongo ndziro, ntsu amini ka ngapvo mndru Mkomori leo, udjo kubali ye kiswa iyo, ya uka ye raisi, yaike daima midirari. Eka hafu ye mwana hahe yadja yarithi ye ezi, ala kulli hali. Haizo, ntsokandza nieleze mbapvi iyo, uka dhwamana yahatru, ndo ushemeza, ndo uyeleza harumwa e dunia, ndo uyeleza harumwa wa Komori. Haiyo, iyo nde bwana ntoshinda nifanye, ha utsaha ye sharia shistehi. Emadhwamana wahe daula, Mungu wa handani, raisi wahe daula, yastehi sharia sha mhantsi. Ngapvo ndo pvalo amani yahe ntsi. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Samahani, tsikana swala kandzo luse apvo, handani ndo tsaha ndjuwe. Mana rono djana, hata ye radio RTMC na CMC ka shahidi, harumwa omlansiwa waheze assises Mkamwengoni, ye mikontsi iyo, wakauwanilia ze fikira zinu, zeze assises, dja leo nganyi kinyume ngamremao, halafu rikandze ridjuwe. Ye nukta hindrini, ndisha mtowani, harumwa mkontsi wo dafia ze fikira ze assises. Wananyanyi, mka pvadzima nyinyi wao, harumwa e mouvement iyo, wendo mbio, ba hata juzi, waka Avignon, ngwawanilao ze fikira ze assises. Nyinyi tsanyi mroha, nganyi kinyume. Ani rikandzo Wakomori leo wadjuwe, e nukta hindri, ndisha mtowani. Ye mdumiziwa ye zila fikira, mwabala mwende, muda muda tsindizo wizo ngao plendo djina panga lo yao, ani ilo Wakomori wadjuwe dje djana mwakabala, lo maroha. Suala la pvili, tsikandza ndjuwe, ye mkontsi wanyu unu leo, walo ngamdjundra kinyume neze assises. Enganya mkontsi mdzima, ndanyi na nyolo Komori, wa opposition, maliza fanyisha leo, au nganyi hunu, ngamdaiyo ila opposition yahanyu, pvatsina mkontsi mdzima leo Komori, mara. Amdjo djibu le suala letsi. Ila samdjo rantsize mwangu kamali. Amwandzo neleze ukaya, pvanu harumwa e mbwana yinu, narelewane ndo nondo. Eni mwanadamu, ikao, eni démocrate, eni sayaona ka ze libertés individuelles et collectives zarwariwa, zafutwa, eka ndo tsaha yele ndiya uka sharti yafunga tsena wandru, ye udjuha, hashemeza. Inu question ya survie yatsi. Yo, embapvi yo narelewane ndo nondo. Ele mana radjuha ratsanganyiha pvanu, riremedji rishemeze. Ngarishemeza hindri, namrangaliye, naritsanganyihe pvwadzima, rihime ridaye haki yahe Komori, haka yuwa daye haki yahe Komori. Ye Komori ikane démocratie. Sho nde sharia shahe ntsi. Donc, wo harumwa e mbwana yinu, ngapvo wananyasi walo à l'intérieur, walo masiwani. Ikao ngamdjuwa ukao ndo watsabiha kabisa, wao ndo waulwa, wao ndo wamenase wao, wao ndo watolwa uhazi, wao ndo wamenase wao kongwa djorwa rilwa karo. Na ndrongo ndziro kabisa. Ile mana sisi radjuhara. Enge izo kazidjakaya, karadjo kabali. She mana radjuhara djara, tsanganyiha pvanu, rirema udji, yezidjiriyo iho. Iyapvo, ngasi pvwadzima no wananyasi, hauka su sisi ma démocrates randzi hale, sitso ka harumwa o wandru wadhulumishihao. Wakadamiziwao. Yo nde rôle yahatru si ma démocrates. Lazima rishemele. Na apvo ngamdjuwa unono uka. Yo katsi hasi ichi harumwa bwana iyo. Ngamdjuwa uka upvondze pvanu, ngapvo organismes zindji, zishuhulihao neze bwana izo. Si wakati randisa, wakati wahe ma mercenaires, risoutenir wa par la Ligue française des droits de l'homme, la Fédération internationale des droits de l'homme, Amnesty International. Yo mimi nde nakaudopvesheya ze ndini, ze dépêche Amnesty International, wadjuza, wandru warelwa hitswa, ne ze embargo, voilà. Donc, ngamdjuwa unono uka ze bwana izo ngizo na wandru wendji, hata daula wasiwaliliyao. Donc, yo nde rôle yahe ma démocrates. Ile mana rilanse o appel ka, heni démocrate, heni mndru ikao ngukozo ne zidjiriyo. Rani msahau yadje yarangariye ritsanganyihe pvwadzima. Inu bwana inu ntsi yahatru, hasidje. Inu yahatru ndasi ni Wakomori pia, wandzao ye Komori. Kana udjuwa uhamba kasi nde randzao ye Komori hasidje. C'est pas possible. Wewe journaliste uyandzo, ye mlimadji, ye wendji. Sha lazima pvwabuhe wandru washemeze, wapare wananyao, zo ndizo rifanya upvanu. Yo nde rôle yahatru. Sidjibu emba mbili, ndo tsi. Mfikiri kaya le suala la handani laho, uka udja adresser nani, eze mana zangu nakanizwa harumwa e coordination ya mouvement du 11 août hunu Ulaya. Sha harumwa le suala la pvili, ngamdjo onesa ukaya, ze ndrongoo rizifanyao pvanu, ngarizifanyao ha itifaki no wananyasi walio pvontsi dju. Ka mimi nafsiya, mi dhwamana wahe parti Juwa hunu Ulaya. Mi nde mkalimani rasmi wahayo hunu Ulaya. Apvo nge iyo nge nikao fursa ulawana ne zidjiri harumwa le daho lahatru, o masiwani. Niunge mhono ha ushemeza, niumbise wanama, walio harumwa opposition, d'une manière générale, warolwa uhitswa leo nezi Azali na Kiki. Nge apvo kapvatsi tafauti ya hasi nao. Wadjuwe ka kwatsawo she, wadjuwe kaya ngari wadailiyao, wadjuwe kaya e nafasi rilo nayo hunu, karidja kantsi harumwa canapé na télécommande, sha ridjuha, usiku wa mfumbili ya maleo, ridje, mfumontsi ya maleo, ridje riunge mhono, rishemeze pvamwedja nao, ili ulemengu pia udjuwe. Mana yasi ya bana hawambia apvo kaya RFI, Africa numéro 1, France 24, wowontsi pia ngaridjo wambia. Ngazidjo udjuliani ya zinu ngozini. Akaya Azali ngondjo afanye putsch ya heze institutions, yarudi yazi légaliser avec caution ya he communauté internationale. Yapvo kariruwa na si nde rilo na accès ya he communauté internationale. Yapvo rivalide putsch. Nge urumie fursa rilo nayo inu. Rireme miwango yontsi pia. Hata ribloquer, putsch yahe avorte. Uhusu ze assises. Djana rizumbisa, mwanama Abana hazonesa e origine hazi. Rami ra Abana, rikaya harumwa wandru wakao renga initiative ya usaidia ze assises zinu zifanyishihe. Sha harumwa e esprit initial yahazo, e namna Ali Bazi yaziankulia baada ushababi wa sport wazalisa ze ndrongoo zinu, yarinyo burubwa. Ali Bazi hadjitekeleza etarehi 11 ya août, Place de l'Indépendance, haonesa ha uwenufu kaya pvanu leo, eka ridja daraja ukaya owana ndo wahima wadailie entsi, yapvo amba kaya entsi ifuweni, na si ngasi pvanu karidjafa, mimi Ali Bazi mi pvanu ndjafa. Na rirende hazi yahe ntsi yahatru. Na rikentsi pvadzima, rifikirie maha 42 yahe istiklali ya Komori. Rione, o maha mahala rapvewa ne zendziya daho. O mahala rapotelewa ne zisabu daho. E mahala risoshindwa waswili na si ridungana na ntsi, hama Seychelles na izo pia, wawaswili sisi ribaki. Ngapvo jamhuri. Woyi hambwa hadje yaundise fikira. Hadja hadjimilikisha. Hambwa harundise. Hakaramba assises nationales. Eka ngapvafanyisha assises nationales, e sirikali yoka impliqué. Hele djumbiso lahayo. Sha ye initiative, appel ya hele 18 juin, yaifanya De Gaulle. Ye appel ya hele 11 août, yaifanya Libazi. O mouvement du 11, ndo wadona e légitimité ya ugérer ze ndrongoo zi. Ndo wakana. Rahe coup d'État ya Sagafu, yadjafanyishiha. Akaba Msagafu, apvanu kapvatsi tafauti. Pvanu mouvement du 11 kautsi. Harumwa eze assises, yabaki Sagafu na wandru wahulwa. Na ola kadja mvoti, kadja paro vote président. Harumwa mouvement du 11, ngatsosi, wandru wasidjuwe ka Sagafu, kadja mvoti président waho mouvement du 11. E président waho mouvement du 11 Ali Bazi. Haprofite no uwade warema Ali Bazi, hambindua, hafakuwa. Ka faida nafsia. Sha tsi ndeze faida zahe ntsi. E mawatwaniya wakaya wa mouvement du 11, wazaya lifikira linu, walishangiriya ankili, ha mandzishi, ha ustaarabu, wo Idris Mohamed, tsika dhwahir, tsika bavuni mwahe. Tsimwono, mwatshafu. Uwo Amina Hassan Ali, uwo Thabit, uwo nde kafanya e diplomatie yaho mouvement du 11. Ka c'était un ancien ambassadeur, yaka udjuwa mahala wontsi pia, ya mobiliser Afrique du Sud, ya mobiliser PNUD, izo zontsi pia ili warudise. Wao ndo wandru watowa msaada wa ankili, wa ustaarabu, wa mandzishi, harumwa ze ndrongoo zinu. No wontsi pia warambuwa ukaya, pvanu ngarandzo rilatsiwa ndziani, ngarandzo ripvehwe mwana tsukandza rende. Pvanu pvazi assises zirendeha za à sens unique. Pouvoir, coup d'État institutionnel. Wao ndo wandru wazishangiriya. Pouvoir, coup d'État. Ele ungo tsuka uneleza yadje ukaya Azali katsulala, hau yedjuha le dandziya rawo Said Larifou. Ele Said Larifou tsi ndo la waka djana waka uwana naye. Tsi ndo la waka harumwa yezi yaka uwana naye wamziya tsirenge ezi. Raka udjuwa rifanye front ili rimnike ezi. Yakandza mporte plainte, yamba yakandza mhule ha 40 millions. Nge apvo leo inu izo zilila hadahu. Wandru waka djana, waka kinyume, waka mshangiriya ha nkodo. Leo hawarenge ngwao bavuni. Hasibabu hini? Hasibabu ka wao wanikisao e maoni yahe, ya upvehe ntsi ya ma impasse. Wao ndo wahabiliyo, eka hamba coup d'État institutionnel, pvangwambo amina, nda wao. Sha kona wenda pvahanu, nda wona. Sisi wasisa mambo mazima. Kanzani, tawenda précision. Aya, tafadhali. Yo. So, djusa, djusa. Djusa. Kawu hunu, voilà. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. اللهم صل على محمد وآل محمد. أما بعد. Wananyangu, wantru wahu, na watiti, na mabeya yangu, na wantru walo harumwa mashio pia nuvulishiyao, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wami mwana Shindzuani, wami président wa shama shirongolwao SEVE, LEF, Santé, Enfant, Vie, Espoir, LEF, Liberté, Égalité, Fraternité. Wami membre wa diaspora ya Shindzuani, wami tsi harumwa comité na Ayubu, na Maître Mshinda, na wananya riteliao ndrongoo ze démocratie. Be vavo, wami ntsolagua ha dzina la mwana wa Shindzuani. Parce que dzina langu le shama langu, leo, risinyi harumwa mkataba wo vavo, tsa parmi ya wantru wasinya wadja pvanu na kufikiri, na shangu itsoka pvanu, tsoka ntsi pvanu. Be, tsidja ntsirumilwa, uri de Wandzuani warumilwa, ambao upvendza wake masanamwe, wa mtsi sanamwe. De ile katsirenge likoti na kolawa nende zangu. Be ha adabu, Tsibaki irenguwe nidjitamke. Na dhwavu, wami tsika tsimwenyesa amba yini coup d'État, Azali nda irema. Kapvatsi ntrongo yangina katsi coup d'État, mwono wakati wa zasi zini, RMC, wananyangu ma RMC, ma journaliste waka pvanu, wanambia, katsi mwambia namba Darshari Mikdashi ule mercenaire. Na mtru arongolwa bwana Hedi. Na ana mwandzani wahe urongolwa Abdul Wahab. Muhoma Abdul Wahab pia le ma mercenaire. Na kotezwa sheri pvasuku, Darshari aimia konteza sheri msansure RMC, msansure i clash yangu yo nakanayo na Darshari Mikdashi isansurewa. Donc, wami kapvatsi udjeni. Be, ntrongo ntsandro, pvani, on est tous dans le même bateau. I markabu isi kimoro. Na mrongowe, ça c'est un coup d'État. Il faut dire un chat, un chat. Il faut pas mâcher les mots. Yini coup d'État ya isa. Donc, ntrongo ya bakia, pvani, lwasuhima dénoncer i coup d'État yini, avant que ça soit trop tard. Isi lazimu, wantru wa masiwa pia, walio Farantsa pvani rime rishuke pareni, risensibiliser i communauté internationale, wadjuwe amba Moro si kikomoro. Madza tsitsoregia wantru pia rongowa événement zahidjiri siku zini pia, vavo. Tsina na ntrongo ya pvili. Wami tsa parmi ya wantru wa msoutenant mwananya Abdallah Agwa, wami tsika secrétaire général de la Ligue des droits de l'homme, ACDH, Ndzuwani, maha na maha. Donc, wami mtru ndéfendeo i liberté d'expression. Be vavo, isike, amba ne, yeka amba mwanashe Ngazidja, ya lazimu atulwe harumwa uwewe. Pva wanashe Ndzuwani, pva mwanashe Ndzuwani arongolwa Amirdine. Iliyo amba ne, pvani rutowe hadisi ashipvani. Ashipvani parce que liberté d'expression, soi-disant, ara ako taguer mkuwani. A contre na assises, we opposant wa Azali, waka wararu, waili wabuliwa, we abaliwa shipvani. Pvuka mwana wangina, wa shindzuwani, abaliwa kurongolwa Samir, abaliwa shipvani mezi sita. Kafanya ntrongo, kaiba, wala karava, abaliwa shipvani, wami ukiwa ngu nde na wana nkondro iyo, wami ukiwa ngu nde na wana nkondro iyo, tomana mtsawo abuliwa. Vavo, wananyangu mlio pvanu, wambe Mndzuwani tu mlio pvanu. Na abana. Na abana. Kaiska. Asila kwa Shingazidja. Asila kwa Shingazidja, asila kwa Shingazidja. Wami, simwambe mtsikio. Ava uka Mkomori. Almaseli ya Mndzuwani. Kaisita kavasta. Wami Mngazidja. Wami Mngazidja. Wami, ava uka Mkomori. Ava uka Mkomori. Wami Mndzuwani rakuzi. Na leo mnenyesa zo pvani amba ami Mndzuwani. Parce que place yangu ke lazima ike pvanu. Rishi, iyo. Kweli wakati ndo baka amani. Place yangu ke lazima ike pvanu. Wami tsisini vo, wami tsisanamwe, amba ndjankentsi vavo, nangaliye wantru. Wami tsisanamwe. Je suis pas, tsisinya. Shewo mtru volwasho. Shewo she mtru volwasho. Na wami tsisha pvani, ni donc vavo, ntsilaguwa dzina la Shindzuwani, vo tsilaguwa ha dzina la i shama shangu sefu. Wassalamu alaikum. Barakallahu fik. Salamu démocratie. Et, évidemment, plus i violation endelea, plus i réaction lazima. Donc, yani, madjad, tsoza hadisi, ana, bon, mi tsilo décider me vwa mabana, madabano. Nengi ufanya linu, ndjilo ralifanya ha haraka haraka. Dharura, c'est le premier. Ha dharura, vura ona zimbuka mazifanyishiha, then kinishiha lifanye bundjilio kao riri wa Komori pia, ke na wandru wendji. Mkinishiha rende harumwa manifestation. Sha, même dans la semaine, vavo, évidemment, ka i déclaration, si anu i mtazamo ka i déclaration ika utimizwa le leo. Donc, après, izo razamba avo, harumwa ye mobilisation, tanga ye presse. Adina nazamba tunda harumwa, disons, Association française des droits de l'homme, la Ligue française des droits de l'homme, rende raone Fédération internationale des droits de l'homme, Amnesty, na zo organisations zo pia. Aya harumwa li suala la, concernant la assise. Pvanu problème, sisi rilio pvanu, katsombo ka sizi ini ndrongo mbi. Be nde namna za sizi zarengwa, mana namna za sizi zakala wakari tirer bilan, yo pia tayari kapvatsi mkomori atsorongoa katsa tirer bilan he. Be pvanu raidja pvahanu kaya, halo raishia uraisi wa idaula. Wendo hata harumwa i nomination ya mamembres za sizi, pvo ngarono ko sharia shuroro au. Ngarono mdjumwambianu kaya, riparisa faraha ukaya, adza, adzina na ziconfirmer, kataka tu watu wako voter uraisi wahe Commission Nationale ya za sizi. Wangu, walio apvasa harumwa Comité National, wendji hao kwadja voter Sagafu. Waisa wambilwa wandru wao kaya, mtsitowe zifaraha zini, ba mndru adjotowa faraha, ngudjotolwa harumwa ishikao sha ye asizi, en même temps, ngaridjo mu poursuivre justice. Aya, ramwamba même ta madélégués. Iko mba ndo raisi da tsaho madélégués. Ane ramwamba esprit, wananyasi wa Shimwali watowa communiqué uka mba même zi travaux thématiques za atelier. Nezo wakwamba uka ilazimu mwambe djau, mwambe djau, mwambe djau. Yo tsi nde namna sisi raka ruhori retirer bilan indépendance. Mana, eka pvanu ze ndrongo ngazidjo décidewa ni sirikali ya Komori, ika urende rambilwa uka ze ndrongo nda zinu, nda zinu, nda zinu, nda zinu, nda zinu. Yapvo mkubali, yapvo. Ndayo, Abdulrazak hamba uka pvao nga. Eka utekeleza li suala apvasa inu, ukaya, ngarionao ukaya ze ndrongo zinu ngizo na faida, ukaya harumwa zisiwa zahatru, wandru wendji wadjuse zitswa ha uharaya ze assises namna ikao ndo zandzo zendesiwa, ngamdjuwao ukaya she ikao shihudumu ze assises, shibalwe miwango mahala hwendji, wadumiziwa mahala hwendji, haka Wakomoro warambuwa, na Wakomoro horambuwa, ne namna wandru washendeza ohunu, mwono wadjau, opposition kamili waharaya ze assises, she isiwa sha Ndzuwani waziharaya, Mwali ngwao wendji waharaya ze assises, hunu Ulaya, e diaspora, harumwa ujimlifu hao wendji waharaya ze assises, hasibabu hindri, kawadumiziwa, e raisi wa jamhuri hadumize diaspora. Yaani 300 000 Comoriens walio pvondze wadumiziwa harumwa ze assises kwatsi, hakaya hindri, hasibabu ka waprivewa e liberté ya utsunguwa e ma représentants wahao harumwa ze assises, sha wa imposewa wandru. Ani mndru ndo Darshari, wa imposewa, woka, yo tsi nde choix yahe démocratie, yahe diaspora. E diaspora kwadja paro tsunguwa Darshari, ende wa représenter harumwa assises. Sha isho ikao, sha wandru, wanasabishiha ne coup d'État ya Sagafu, waendesa watedje hundre leo msaada ngwendao. Sha mwono ezadjiri Vinyo, ka Vinyo, hari wanikwa 46 000 euros wadje wahudumu mkontsi yo, hindru mba consultation nationale, wale wanu wandru 38. Wali sandwich za 4000 euros. Ha? Ewa, 4000 euros, izo sandwich zakaulwa no wandru 38. Sha, wandru wao, sisi ngaridjo porter plainte. Ngaridjo washitaki. Nasi ngarandzao ridjuwe e budget yanikiwa ze assises. E namna swarifuo, hata idjihundre leo, harumwa ze préparation za ze assises. Hakaya mapesa ya daula. Izo nde ze nvu za Wakomoro. Ngaridjo porter plainte, ho masiwani rudi porter plainte Ulaya. Wanu ngwadjo udjeleza, ho sommet ze tribunal. Sha, ntsishangaye ba, ye rejet ngiyo en cours. Ye diaspora, 90% ye diaspora ngiyo kinyume ha ze assises. Wahimi, no wandru pia waelewa. Ye communauté nationale, internationale, apvaha inde radjuha, randzo ri immobiliser. No ngaridjo immobiliser, haka hunu, ngiyo nyangu wasidjo immobiliser. Donc, izo nde Tafadhali, tafadhali. Ah, tsona tsi yapvo. Assalamu alaikum. Adjo swamiliwa, ba, de hali iyo, arandzo ri monese nuka, entsi ngariandzao, demokrasi ngariandzao, ipete ngariandzao. Itsi lazimu djamaa. Ato namba ni ndjala. No tsami. Nawe sumu. Sumu. Tsilenge kafu. Tsilenge nariswamilwa, ne zere tazini, sha mi swali kao, Wandru wa mali asili handza ridjidunge, rike usoni wa hali. Sha, ndeze twabiya ikao ngasi nazo, pvanu ngaso dangweni pva. Ndeze twabiya rilo nazo si Wakomori. Ne balabala rilo nayo. Hauka hata ndapvasa, karitsushinda radjimakinisha, radjilekeze ndziya yasi udunga rike pvadzima. Le suala muhimu ikao ndo nalipvalisa harumwa ze, le undjilo linu ndeze, nde habari yahe démocratie. Ikao ngaridjuwao heli ikao ndeze ndao ne liberté ikao ndeze. Sha mwandzo nimwesheleze ukaya le suala linu bwana ama, nyi wandru mwasinya ye le undjilo la leo. Ngami mwengoni mwa wandru watrendea ze ndrongoo zinu randzi le 26 novembre. Rifanya meeting Montreuil. Etemu lenu uyo uyo. Rihabili. Ikao mze wangu Kamal, justement, ndo mze wangu. Uka kwa mze wangu Burhani Mohamed. Nka hydrocarbures nko fanya hazi, tsika moto, tsika uvira, tsika ngoni. Ewe nge, emana bonda we mze wangu Kamal. Osiku wahe le 26 iyo, mkane meeting yahanyu ya diaspora ya Grande Comore. Ngamlongono kane diaspora ya Grande Comore. Ikao ika Bobigny, ikao mze wahangu, mridungu, mrireme, mka ngarandzo rimenye le bundjilo lanu. Yebo nge, zapvanu rinambo zilongo zinu ka ze le 26 novembre iyo. Ika itsanganya wandru na mashama. Ikao ngapvo eshama sha Maître Mshinda, ikao MDC, mfikiri ka Maître Mshinda mdru djulani. Pvakaya Shamsuddin Manf, pvakaya woko président wahe MPDC, pvakaya Abdourazak Chanswoy, ikao hatekeleza ye association yayo, pvakaya Ali Mohamed Abdou, représentant wa parti ya Juwa. Rikaya apvo ndasi naye. Nana discours haitowa yapvo. Pvakaya shama ikao, eshama isho shatsushinda pvala ngomba nguzo mlopviya, emwananyasi, wa shisalimani, ola, docteur Kiné, hein? Ifa ya wa mdru, wa shama zo nishilize wo tsena, eshama i, pvakaya Ifa ile Komoro, eshama sha mwananyasi wa djani, shikaya, pvakaya wandru wasaya ikao waka ureprésenter diaspora, ikao pvamwedja nami, pvaka Madame Abdoubakar Bwana, pvakaya Ahmada Bakar. Zilongo izo zontsi pia, rikaya pvo, no wanadamu, wakaya pvo, warishihidiya. Ngarisikitikao nonono, ndrongoo dja zinu zifanyishihao. Pvatsomba namna ya ushinda pvoko si ngasi tayari ya ndrongoo dja zinu. Rindjiye. Rike pvadzima. Rizelaliye. Rione namna ya ufanya. Nyinyi uka, zinu ndrongoo za dubiya. Ngamwambiyo rikana zile 26 novembre. 26 novembre. Yapvo iko ladhimu bwanadamu wa Komori. Mshinde mre matso. Wandru wambiliyane. Mba namna ya ushinda wandru wakurubiane. Ha wandru ikao wesa watrende harumwa ze ndrongoo zinu. Karitsamba rike mazefu. No. Si wandru mesi karitsamba ze ndrongoo izo. Ngasi ho utsaha ndrongoo ndjema yentsi ya Komoro. Ni zakali zihundrao. Yapvo ndo pvanu sisi wandru meri liyo ikao. Apvaha ngarisubutu ridja marengweni. Harumwa mabangwe yanu rehamba. Rika hunu, ngasina, mimi ngamina mamengo miraru na mili tsi ngapvi. Lo hunu misi lo zisa. Sha ndrongoo ngarikozao. Ngarikozao, rasilu lo hunu, no walo hula. Yebo nge, ntsoka zete mna twaliki uwo, ukaya ze ndrongoo zinu, karirantsi matata yanu. Ba ze ndrongoo zinu zontsi pia, ye mndru emana Azali, basi. Waishe. Waishe, ye mndru tsingo hunda zeno, yende mndru yasoma, ika hongu maana ya homsomo wahe. Kapvatsi mndru Mkomori tsena, yasoma, yahundra maana, yahemba, pvia kangi usoni ya. Sha, ndaye waishe. Isha, ndazinu ka, owandru wa kweli, kwatsushinda wahabiliwa, owandru ikao ngaridjuwao ukaya, ndo wa, lekeza, wahandze Komori, wa ikena namna, ngaridjo mndru kampanyari. Wende mndru yalazimu ike, hena picha djoko ukaye, ye mndru ndo mzingiza reonesa uka, kampanyari wo inde mndru, harumwa ntsi ya Komori. Rido zonesa, baba nu, ena mndru yarenda ndjema, na zijuliani hadja huko, warendo zembi, wadjo paro juliani, beshe ngarizilongo nao. Ngaridjo baba pvale wa ezi assises zinu kwezi tsena. Kazi assises zinu, nda izo, mimi tsende mabudjilio mararu. Ngwanesheleo kwezi. Bahi, tsifanya intervention harumwa ze ndrongoo zontsi pia. Hau haraya ze ndrongoo zinu. Bahi ze intervention razifanya, mndru halada amina wasaya wakaya, bahi kazidjatilwa. Zisansirewa. Yeba ngaridjo ukaya hu, ngarongoa huna ziziye iya. Sirlo hunu rabo ngarelewao, ngariziyawo ni babi mbi yadje yamba tsena. Ye ngaridjo ufanya. Sisi tsira kandza ndazi hama za sisi. Esa radjo karelewana. Pvafanya contrepoids ya hoye sirikali na mze kati ula. Pvahundri hatrengwe la kamili. Wakantsi, watwaliya ze thématiques za uladhimu yentsi ya Komori. Sha izo ndeza ikola ni mawasike nga medali yao. Reoneso kazi ndizo, owindji wa Wakomori wandzao. Izo ndizo sisi rakahandza na kutapala, ikeni ule wandru, rikentsi, ritwaliye namna ya ushinda, rishinde ze ndrongoo zinu, sha risikentsi hata apvasa inu, zise zitsoha. Tsizambe usiku ya handani ya ze intervention yahangu kaya, zinu ila wana na zijana, ze ndrongoo zaka, ndo zilila uzi. Ndo wana zijana wa Espoir, La Réunion, waombe wandru waritsongeze ze ndrongoo zinu. Sasi sontsi pia wana zijana wawontsi pia walatsiwa. Msome ndo wa Espoir. Sha ndo wana zijana wahe Komori, walatsiwa ba hata hunu, wala na zijana, wanazioni rilo nao, au wasoma walo hunu. Rizoshinda rawatsengeleza harumwa ndrongoo dja zinu, wadja ratinana ndziani, waronesa ndrongoo za nyumeni. Izo ndizo sisi radjo handza, wakati ndo nuwo unu. Yebo ngene sisi zinu radja shinda. Na mritwaliye namna yo shinda, rikentsi rifanye namna ya ufanya heli, ya ufanya za size za kweli, ya kutsongeza wala waono ka wafanya hazi mbi. Sha, eba ngaridjo ufanya, basi nao. Izo ndizo mimi nadjo handza, wakati ndo nuwo unu, rishinde remulane matso, rendele, eni na dja zinu za izi demokrasi zinu zontsi pia, na rihabiliane, riparane, sha zizike harumwa mivuvu, basi wandru basi katsunza uzefu, si ngarandzao rike harumwa ze ndrongoo. Hata zende ziwaswili, eni djongiwa, mdjongiwa. Inshallah. Assalamu alaikum. Barakallahu fik. Shukran. Jazakallah khair. Assalamu alaikum. Mimi Larif, syndicaliste de la Fédération Européenne Syndicale. Ndrongoo zekao leo tsi handani, harumwa le tengo linu, haukaya ngamu ndo nafasi inu nimwishilize Junaidi Manuali yo yarangalie, na si wawa, si pvanu, Abdul Wahab, mdjomba hatru Abdul Wahab, ha? Donc, leo ridja pvanu ha ezi bwata zilawizo, na zibwata zinu ngazidjao hukaya emasiwa ya Komori rangu rengo uhuru wahatru. Hata djengole leo, mundri haukaya ngapvo autoroute. Autoroute, eni yahadja, kutsofanya zilawizo wala wafanya. Rikana Sambi, de hali kadhalika, rikana Ikililou, de hali kadhalika, ni mongoni mwa wandru raka mashababi raka Nanterre, raka uwanilia ze faida, ritsahe, rihifadhwi ze droits zo wananyasi wa pvanu Mbwani. Na leo le jeshi la twaifa la Komori. Si ndo wandru tsena, raka urudi tsena, rifanye maandamano harumwa ye Facebook, riwanilie oshababi wa Mtsudje wafumwa. Leo Azali tsena hadja, lila jeshi la wilo wilo la Dimku, la jeshi la Dimku. Lende tsena hudzahan, Tsangaju, wafanya daka ndaka. Namna inu hali atani. Mana zadja zinu, wananyasi wa Komori. Litsilwa harumwa kanga la mawidha na makauli ikao katsweleleya no wakati rilimo. Ya handani handani, na mtahadhari, e diaspora, mo diaspora. Diaspora yomkinishiha irumishiha. Hauka sisi hama ki maswala shekezi. Kama diaspora mali, kasina diaspora. Sha pvanu wanu ndo kana baraka, wanu wona ardhi. Na kaina ukiri ndo fungwa diaspora, harumwa ntsi, hama ya Komori ilo na masiwa mane, ikao océan, ilitsabaza. Sisi handu wamba ukaya ma insulaire. Mimi Maore, mimi Ndzuwani, Ngazidja. Pvanu ntsona damu, Apvo mtsudjuwa, mwali. Sha mi mwambiyo mimi Almasiri, wamba kapvatsi Mndzuwani, mimi Mndzuwani. Babangu Maore, mdzadze Mngazidja. Basi namkeradhi, ni wastaarabu. Pvontsi mbili diaspora, pvontsi mbili diaspora namrizie. Parce que diaspora, fasiri ya diaspora, harumwa ye mikontsi yahatru ya Shikomori, walanda wala wandru ikao ngwendeleao ne mila na ntsi. Yo kana wazia, na wado parana ye diaspora. Wado parana. Ezama za mdji na zi do parana ye diaspora. Sha sisi ikao karitsina dini, itsode ya Mwenyezi Mungu ya Mtrume, na hindru shiko hambwa demokrasi na mkontsi wa nafasiya, mo diaspora na ilaaniwa. Yo, harumwa makauli yahatru na mwezi communication zahatru na zilawe diaspora. Parce que diaspora ya mwendeyo pare, wola mbaba Nkandu, na mbaba Djuba, wadje warirongolee. Na zife. Ngamina page ya kwa révolution anti-système. Révolution anti-système yinu ili. Inu révolution ikao yandza ibaliwa, pvatsina bunduki, pvatsina bwana. Itsode wengwe, na ribadili namna ya urongowa, ni ribadili namna ya ufikiri, na ribadili namna ya udjitsanganya. Ngadjo djitsanganya leo, harumwa ndrongoo ikao, ngaristaabishao, aiba nuri kada. Wanu na Azali na shele kaba nisibi wandru rafuse enkonze ya Mwali, e conteneur ya ze billets, zakandza zivotewa, e comité nda yinu wiyo. Sine ramrura hantsi Azali. Sine wandru wa handani raziye Farantsa harumwa Afrika yatsifanye zo kahandza. E mndru yakandza hantsiwa Mamadou. Nyontsi piya mkauzidjuwa. Si udo wandru wa handani harumwa Afrika, rambiya Nations Unies ukaya karitsuhandza riziye Farantsa, rimziye djumwa daula. Yende pvahanu mka Mfarantsa, yakandza ritubise, hafanye troisième tour. Basi, c'est la voie du silence. Nasi. Wararu wadjo utosha. Ne Azali, na Junaidi yesheleya, rangu Montreuil, Monsieur Abdoulwahab, na Junaidi, na yesheleya, ezi makudjo yafanya. Rende hata French, ze minuit ne ze 23 heures akoro hapvala. Apvo nge, leo naridjuwe namna kontiyo. Azali mndru wa ndrabo, munafiki, haukaya handani, hasubuti, hafanya maandamano, décret, hambiya, apare corps diplomatique yontsi piya. Hamba kaya assises zinu affaire nationale. Ipvanu mndru mungwana, imamu mungwana, ngosubuti, wende Nations Unies, wende mndru wa handani, wende mpare secrétaire général, umlalike ndrongoo za ndani. Hawa Komori wambo kaya, mndru eka ufuwa ngozo dahoni, nguzifuwa ho mshangani. Tsi lo bandani, lo mshangani. Mwendo wa pare, harumwa wangu, wo pvondze, udjo wambeze uchafu, lo dahoni hatru. Hondani, hontsi, harumwa entsi hatru. Donc, zo déjà uripashe. Zo tsi ndrongoo za kufanyishiha. Assises nationales. Izo zo wana wa entsi ya Komori, kazidjahusu diplomate, kazidjahusu mndru mo pvondze, ha? Iza handani, zo iza ukandza kufikiri. Apvo nge, yo nde pvanu wandzoliziye yapvo, na ushelezana ukaya, si karidja ledjeza, harumwa utsaha utafiti, ze mali, za ukao, zirumisha harumwa assises, la transparence est obligatoire, na si nga bwana hatru ngaraliso leo, na kana rudje dingoni, izo rasarangisa rangu wakati ula ratowa Mamadou no wandru wahawo, leo tsena, ngaridjo wenda tari, towa Azali, neze fikira mbi alo nizo, eka wandru badili, sika tumratsi, shika katsu badili, ngatsuwa na neze fikira mbi alo nizo. Salamu alaikum. Toko fanyiwa pvanu, mwananya ikao ndo wasabiki watrendeya ze ndrongoo zinu. Wamlindaoni, wadjo mlindani, ridje rionese o délinquance wahatru Ulaya. Assalamu alaikum.